sang lapun mistis sa kesapara Piffissaallunga wanga akasatit Tarninga kito nunug pilugo o katsit Sila suat suka sumikinyelasok Asanin na rin namin na Piffissaallunga Kissavit Nuannaarneranni Piffissaallunga Kamu na Kissavit ilinut at tunangan Source renukik taman may tasan ipok Asanin na wani alam ko titisok Soro nami sumikaluaruta Ako mitsuro yusuvok Asanin nagtamata Nuannaarneranni Piffissaallunga Asite kasatikisin ng gilay Sikin na titilo ni iminut pasilugo Asanin nagsorluan arsap ni pa Ilit ka nililugo Inuna umatara Takulukat Piffissaallunga din nakayorat Ililiasan no te gumilunga wanga Piffissaallunga Kissavit Nuannaarneranni Piffissaallunga Surlulorit ni patsutalani O kalutute sutiyu Tartarya kan gilaksuna ayungin Naso iliminabok pizzaso Sa pinggisan iktigo minatlugo Utartarya kanila Kano video na Kissavit Nuannaarneranni Piffissaallunga Suak piluan niyan gipat Iliminok Piffissaallunga tarpunga Kanon mita o karaluapat Asenin na kilni Netaman may ipok Kissavit Nuannaarneranni Piffissaallunga Sorlulorisat kaman nga tarit Syutik kulan at sumikpasilunga